A propos zmian, inny muzyk, Bob Dylan, słusznie powiedział, że jedyna stała rzecz w życiu to zmiana. Wspaniała redakcja Dzieje się 16:50 próbuje przyzwyczaić się do tej zasady, do tej zmiany. Dziękujemy Państwu bardzo za oglądanie programu, za bycie z nami do dziś, od grudnia ubiegłego roku. Korzystając z okazji, być może ostatniej właśnie, chciałbym przedstawić Państwu wspaniały zespół tworzący program Dzieje się 16:50 w telewizji WP od samego początku. Oto oni. Proszę, zajrzyjmy do naszej reżyserki. Tu są twórcy tego programu, realizatorzy, zespół dziennikarzy. Uśmiechnijcie się, pomachajcie Państwu prosto do kamery. Do zobaczenia, do widzenia. Dziękujemy bardzo.